Ciudadana Frente Neuquino eleva proyecto de ordenanza referente a solicitar al Ejecutivo Municipal la construcción de un monumento indicando que aquí ha nacido el poeta y músico Marcelo Verbel. Visto y analizado el tema de referencia, la Comisión sugiere la aprobación del proyecto de ordenanza adjunto con las modificaciones ingresadas en comisión. Sí, tiene la palabra. Solicito la lectura y que conte en acta este proyecto. Bien. De ordenanza que dice, visto la nota presentada por familiares al intendente municipal, en el entonces licenciado Juan Carlos Yanastasio, el día 24 de abril del 2018, solicitando la creación de un monumento al músico y poeta Marcelo Verbel. La comunicación 058/2018, aprobada en noviembre del 2018 en este consejo, referida a solicitar al Ejecutivo Municipal la construcción de un monumento indicando que aquí ha nacido el poeta y músico Marcelo Verbel, y considerando que hace 97 años, un 19 de abril, en la ciudad de Plaza Huíncul, nacía el reconocido artista Marcelo Verbel, que el cantautor folclórico huinculense fue el creador del himno del Neuquén, Neuquén Trabún Mapu, escritor de obras inéditas y uno de los poetas más influyentes de la Patagonia, que a través de sus poesías y canciones narra la cultura neuquina y paisajes de la provincia del Neuquén y la Patagonia, inmortalizando su arte a través del tiempo en la cultura del folclore argentino, que sus canciones trascendieron los límites territoriales y simbólicos de la tierra argentina. El Consejo Deliberante del Municipio Autónomo de la Ciudad de Plaza Huíncul sanciona la siguiente ordenanza. Artículo 1. Solicítese al Departamento Ejecutivo Municipal la construcción de un monumento indicando la siguiente leyenda. Aquí ha nacido el poeta y músico Marcelo Verbel. Artículo 2. Constrúyase dicho monumento en el ejido municipal de la Ciudad de Plaza Huíncul. Artículo 3. Envíese copia de la presente norma a la artista neuquina, la señora Marite Verbel, y al Departamento Ejecutivo Municipal. Artículo 4, de forma. A votación en términos generales, voto afirmativo de todos los concejales. Queda sancionada con fuerza de ordenanza de este Consejo.